India Meteorological Department IMD ki matungina West Bengal dagi Lakliba Remal Cyclone Lakliba tangkun gataru ki ayuk faubada West Bengal amadi Bangladesh da thonglaba yai hairi ba nongli nungsit asi pungda kilometer chama tara dagina chama kun yauna akanba nungsit chetlaba yai Cyclone asina maram moiraga Lakliba tangkun gataruk amadi kun gatareta West Bengal gi coastal district North Odisha Mizoram Tripura amadi kha thangba Manipur gi saruk-ta akanba dagina yamna kanba maongda nong churaba yai Oiragliba cyclone gi fibam asi yenglaga IMD na Lakliba ningthokaba numit fauba nga faba muising West Bengal da kumdananaba khangankre Nakalamarom da hairiba cyclone asina West Bengal gi Lok Sabha seat nipan gi damakta both Thadaganagadoriba mafam kyada sokan bayabay oithokpa leibana mangjongna thabag paikhananaba West Bengal gi Chief Electoral Officer na mari lainaba official singda khanghankre hairi